Kitam tang matijong ni phai phor ni richo hi di Ingdeng rong pathuak lamalong phli Ingdeng kalitang Joysing Bay Memorial Football Tournament surihini rain kore sia pharman pangcheng pontanglo Bangso Football Tournament ke pangcheng arni arnam pharo club pen chepatir pi ponse abarim UPL e kongtun bang longki be sarbura kalitang Joysing Bay ka chiki moment pensi Ingdeng phli football kapathu pangcheng ponlo Bangso hut abarim UPL e kongtun bang longki be pen kaning che pona tengke aning kanwang asonok taksi pining le thota non pangcheng ponlo Lasi bangso hut nang kacirap chitu duna tum anapanta biasang hopen kacuru bajir pon aning kanwang asonok taksi pining an phli Ingdeng milipo Karlitang Joysing Bay Memorial Amen Pen pini football pathu cheng pon lo asi pini ke cheng siar ni lo pini RS Academy la pen ke hempu club ahin pen si chepati pon lo non chepati pon bom lo asi kado kawe dak lang pherolong ke do ana rat pun si tami pini la an Ingdeng phli an piningan Bangso football Joysing Bay Memorial Football Tournament la so ke pon pini ana patchung pon si ko kado kawe nang charam nang chetu dun kado na churo lo Bangso kapathu ke chengarni Rajapathar Football Academy pen kakijan FC ang bangsi pathu ponlo Bangso hut Rajapathar Football Academy hin pen kakijan FC phan gol pumni thaponlo Bangso phi kakijan FC tumsetame kachewoi thu edja phansi bor iponlo Bonta Rajapathar Football Academy tumsetame kachiting parpega jok kakijana tuma bang goli pum ansi chewoi dun thek chola jok Rajapathar Football Academy tum goli pum pen chipahai pondeblo Volong Koma Jipen Velson Terang Karbiang Live